敬拜你，来谈一点善意。主耶稣，还忙谈一点善意，最需要那母心，给分享一点真理，我个当然就准备的心，来要谈。那都没单单谈一点善意，但是不个当然就本事，来要喊出一点善意，准备一点善意，还要敬，要发的主。感谢主，他的在祷告，把基本应该智慧从头到末了交托本主，他的祷告交托奉主耶稣基督得胜的名求。阿门。唱唱，是那个嘟嘟，啊，很忙唱上帝的话，来唱李娜牧师，爱唱良心诗歌呀，在要跟你把啊李娜唱，我们要一干多不简。Yang pertama, kita menyambut Yesus datang, Jasuloi. Terus yang kedua nanti, kita siapkan hati dengan dengaran akan firman Tuhan yang disampaikan oleh hambanya, yaitu Pendeta Sujono. Ya, datang yang Susiko, yang musik yang tajik, ya musiknya kencang dikit. Ya, Jasuloi, Haleluya. Sekarang yang
牧师今天的分享，求求太太是中间，感谢主，奉主耶稣基督得赐的名求，阿门。
Siapa yang Tuhan panggil dan apa profesinya? Ya, lagi mana? Lima ya, lima ya. Sekarang saya mau tanya yang di ujung nih, yang lain jangan jawab. Siap-siap. Firman Tuhan tadi diambil dari kita ini apa? Indonesia-nya? Itu nggak tahu saya. Oh, saya
kecil nama Indonesianya Supraman. Saya aja bang sudah baru kenal dan masih hafal. Oke lah, nggak apa-apa ya. 100. Berat satu lagi. Wow, tak kenal maka tak sayang. Jadi makin kenal, makin sayang.